Kulkas Anda tidak dingin, belum tentu kompresornya. Yang paling penting di sini dipahami adalah Anda harus memahami cara kerjanya dari awal. Tutorial ini ditunjukkan untuk Anda yang memang sudah memiliki cukup dasar-dasar elektronika, baik analog maupun digital. Seperti kita ketahui bahwa kompresor ini adalah mesin utama dari kulkas. Dia yang bisa membuat kulkas menjadi dingin dan menentukan tidak dinginnya kulkas. Kita simak cara kerjanya di kulkas ini. Dari listrik 220 AC masuk. Di situ ada pengaman mulai dari termostat itu untuk sensor suhunya, defrost timer itu untuk timer dengan cycle 7 jam, defrost untuk pencairan 7 menit. Kemudian ada PTC, di sini adalah untuk relay. Jika dingin dia connect, jika panas dia jadi kapasitor. Kemudian dia memproteksi dengan mengontak relay overload, kemudian memutus tegangan 220 sehingga kompresor tidak bekerja. Kulkas tidak dingin, yang paling pertama dicek bisa Anda rasakan adalah getaran kompresornya. Kompresornya kerja atau tidak. Kerja tidaknya kompresor ini tentu ditentukan dari listrik dan juga relay-relay ataupun pengaman-pengaman protektor yang ada di sini. Yang paling sering terjadi itu biasanya ada di PTC dan overloadnya, karena defrost timer sama thermostat ini memang jarang ya, sangat minoritas kalau sampai rusak. Jadi jika PTC rusak ini biasanya rusak karena nggak connect, putus, pecah. Juga overloadnya juga sama seperti itu nanti kompresor pasti mati, dia tidak bekerja sehingga kulkas tidak dingin, hanya terdengar kipas atau blower. Nah, untuk memastikan apakah PTC maupun overloadnya rusak, Anda harus mencopotnya dan mengukur dia connect atau enggak, kemudian juga overload. PTC dan overload ini harganya tidak terlalu mahal dan Anda bisa lakukan sendiri, dipasang sendiri. Tempatnya persis di bagian belakang kompresor. Di situ ada PTC sama overload. Harganya dua-duanya ini mungkin berkisar, PTC itu sekitar 16-an, overloadnya sekitar 12-an. Nggak sampai 50 dua-duanya ini untuk sekarang. Jika Anda sudah memiliki spare part PTC sama overload, sudah diganti semuanya, sudah dipasang di bagian belakang kompresornya ini, bisa langsung Anda cek dengan memasukkan kabel listrik 220-nya dan pastikan Anda memasang PTC maupun overload ini tidak terbalik kabelnya, jangan sampai terbalik. Jadi untuk memasang kabel di PTC itu biasanya kabelnya ada di sebelah kanan dengan kabel berwarna putih atau biru, sedangkan untuk overloadnya berwarna hitam. Kabelnya dikonek ke warna hitam. Perhatikan betul sisi kiri, sisi kanan, dan warna kabelnya sebelum Anda mencopot dan mengganti dengan PTC maupun overload baru. Jika PTC dan overload yang baru sudah Anda pasang, setelah Anda cek ke listrik 220 ini, kemudian dinyalakan, kalau kompresor masih bagus, nanti dalam waktu beberapa menit setelah kompresor menyala, nanti di bagian samping kanan kiri akan terasa hangat, terasa panas. Itu tanda kompresor masih bagus. Dan nanti setelah nyala beberapa menit, sekitar seperempat atau setengah jam, kompresor sudah mulai sangat panas, nanti akan terdengar bunyi ceklik, itu tanda overloadnya bekerja, sensor suhunya bekerja, relay suhunya nih PTC-nya bekerja. Jika setelah dipasang PTC dan overload baru tidak pernah terdengar klik, bunyi klik, atau kompresor terus bekerja, Anda juga harus mengecek yang namanya termostat. Termostat ini untuk sensor suhunya. Jadi termostat itu bekerja tergantung settingan suhu yang ada di dalam lemari es atau kulkas. Anda bisa lihat di sana ada settingan suhu seberapa dingin kulkas Anda nyalakan. Termostat itu bekerjanya jika kulkas sudah disetting dalam suhu dingin tertentu. Jika suhu sudah mencapai settingan suhu itu, nanti dia akan memutus arus listrik 220. Relaynya akan bekerja, kompresor pun sementara akan dihentikan.
namun kipas atau blower tetap menyala. Tujuannya adalah untuk mencairkan es, untuk mengembalikan suhu dalam suhu tertentu. Di sini defrost timer ini kalau bekerjanya itu sekitar punya cycle rata-rata itu 7 jam untuk dia kerja. Kemudian setelah mencapai 7 jam dia akan memutus arus baik yang ke kompresor maupun yang ke blower. Kemudian dia akan nyala kembali sekitar 7 sampai 10 menit. Itu jika PTC dan overload sudah dipasang tapi kompresor sudah kerja tapi dia tidak pernah memutus arus dari PTC dengan bunyi klik, maka termostat defrost timer perlu dicek. Cuman termostat sama defrost timer ini hal yang jarang sekali. Biasanya yang paling sering adalah PTC dan overloadnya. Diperhatikan sekali lagi, jika Anda ingin memasang PTC maupun overload ini jangan sampai terbalik. Perhatikan PTC ada di sisi luar, sisi kanan, kemudian overload. Untuk kabelnya biasanya warna putih atau biru untuk PTC, overloadnya berwarna hitam. Kalau masih nyala kompresornya berarti masih bagus, apalagi jika sisi kanan, sisi kiri masih hangat, blower masih nyala, suhu ruangan masih dingin, kompresor masih bagus. Jadi jangan buru-buru mengganti kompresornya, karena mengganti kompresor itu biaya yang cukup mahal, dan juga perhatikan komponen-komponen lain. Sementara itu tutorial yang bisa disampaikan, semoga bermanfaat positif dan aplikatif, khususnya untuk Anda yang ingin mencoba mengecek, memperbaiki sendiri jika kulkasnya tidak dingin. Jangan lupa untuk klik subscribe untuk mendapatkan update terbaru, tutorial-tutorial terbaru sebelum dan sudahnya. Terima kasih atas perhatiannya.